Spiant tal bombâs di Luigina Lorenzini. Il rumûr da l'aga, il sunâ di un riu sul bruî da l'argint, a no si messedan. A i colan flocs, a si piert par tiera, gotas as restan tacadas tor las pontas dai ramaçs, as deventan lignas. Il stoc di un floc tor la mê ombrena. A no fâs rumûr la nîf ch'a si poia tai claps. Un floc ridint al ven jù a zigzag, smenant la schena. Chel ati al passe vie dret, rivât, prin. Da un çoc di sesâr muart un biel fonc blanc al sponta, coma anima, a forma di nivula. Doi cjavroi a i traviersan l'aga da l'argint. Tal mieç dai flocs ch'a i colan. Doi puntuts blancs a i saltan sù, par trois, co noma luar a i san.